Quedarse sin trabajo es muy preocupante. Hay que pagar las cuentas, poner el pan sobre la mesa y cuidar de la familia. Y si te enfermas, cuidar de ti mismo. Con Massachusetts Health Connector tendrás una preocupación menos. En épocas difíciles, Health Connector permite tener un seguro de salud asequible. Muchas personas reciben ayuda para pagar las primas mensuales. Algunas no pagan ninguna prima. Visita mahealthconnector.org o llama al 1877-623-6765 e inscríbete hoy. En tiempos difíciles, nosotros, los artistas, creadores de multimedios, cantantes, bailarines, contribuimos con varias iniciativas, especialmente en nuestras comunidades locales. Con el reciente brote de pandemia del COVID-19, estamos dentro de las comunidades más afectadas. A la mayoría de nosotros nos han cancelado conciertos y giras. Visita www.vrocc.org. Podrás hacer una donación para el Fondo de Apoyo para Artistas Latinos por GoFundMe Latino Artist Relief Fund por medio de Venmo, PayPal o Cash App. Por favor, haz tu contribución para el Fondo de Apoyo a Artistas Latinos. Visita la página de Facebook Verónica Robles Culture Center. Por favor, quédate en casa. Si nos cuidamos mutuamente, saldremos de esta crisis más rápido y más fortalecidos. Hola amigos, bienvenidos. Aquí su amiga Verónica Robles. Feliz Día de los Padres. Queremos agradecerle a Massachusetts Health Connector por estar pendiente de nuestra salud y por apoyar este evento tan maravilloso para toda la familia. Gracias a Massachusetts Health Connector. ¿Ya están listos para las mañanitas? Bueno, y dice así. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por ser día de tu santo, te las cantamos aquí. Despierta y bien despierta, mira que ya amaneció y a los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Échatelo, tíralo y muchísimas gracias por celebrar el Día de los Padres aquí con nosotros en el Centro Cultural Verónica Robles en Serenata Papá. Mauricio Fiore de Venezuela. Adelante. Muchas gracias a ti por la invitación, Verónica. Vamos a ver. Esto es Sentimiento Apureño. Si no estás ahí, no.
importas tú, me importas tú, mía de luz. Me importas tú, eres la luz en mi negro ataúd, yeah. No me asusta el fuego eterno, ¿qué puedo decirte a ti? A mí no me importa ir al infierno, yo ya estuve allí por ti, yeah. Confesiones verdaderas de este corazón. Si te marchas o te quedas, es tu decisión y a mí no me importa, hey. Me importas tú, mía de luz. Me importas tú, eres la luz en mi negro ataúd. Las estrellas, los cometas brillan para ti, para ti y para ti. Si te marchas o te quedas, que seas muy feliz. Me importas tú, mía de luz, yeah. Hey. Me importas tú, que eres la luz en mi negro ataúd. Me importas tú, que eres la luz en mi negro ataúd. ¡Que viva la vida y que viva la música! Esperemos que la estén pasando muy bien. Nosotros aquí felices disfrutando de la música de estos grandes artistas. Quiero ahora pues recordarle a todos estos padres amorosos que viven en el estado de Massachusetts, usted puede obtener un seguro de salud asequible gracias a Massachusetts Health Connector. Ellos van a asegurarse de ayudarle a conseguir un seguro que le pueda cubrir en estos momentos tan difíciles a usted y a su familia. Estamos súper orgullosos y súper contentos de contar con Massachusetts Health Connector aquí en el estado de Massachusetts. Adelante, Sheila, y la música de Nacho en la guitarra. Adelante.
Muchísimas gracias a César. Bueno, voy a dar los saluditos. A ver, no es fácil pescar todos los saludos, pero vamos a mencionar a Verónica Richer, manda a saludar a Javier Francisco Montes, de parte de Verónica Richer, Javier Francisco Montes, feliz Día del Padre. María Loreto Martínez Núñez, saludos desde Chile y saluda a su papá Vicente Ruz Fuentes. Saludos a Vicente Ruz Fuentes de parte de María Loreto. Tenemos también saludos de César Villalobos para todos los papás del mundo. Ya nos mandó él sus saludos personalmente. Queremos saludar a Mirta Iturra Bernales. Muchas felicidades y un gran saludo a todos los padres del mundo, dice Mirta. También saludos de parte de ella. Verónica Richer, ya saludamos a Francisco Montes y Nati Vega Lara. Saludos desde Waltham, Massachusetts. Ella quiere saludar a su papá Adolfo Vega, que está en Argentina. Y también tenemos a Ariela y Verónica, saludan a Francisco Montes por el Día del Padre. Ani Tárano felicita a Roger Robles Tárano, que es el super papá, o sea, es mi mamá diciendo que mi hermano es un super papá. También quiero saludar a Francis Concepción. Francis, que está ahí en los controles. Felicidades por tu día, te queremos mucho. Gracias por todo lo que aportas a nuestra comunidad, calladito ahí, sin esperar que se te llene de gloria. Está siempre atrás del escenario, así como el señor Willy López. Hay personas como ellos que son unos grandes hombres, que no les gusta mucho estar al frente, pero siempre están apoyando tras del escenario. Francis Concepción, Willy López y el profesor también Erwin Castillo, otro gran padre que también está apoyando a todos sin esperar nada a cambio. Para ellos, aquí les va las mañanitas y sigan, por favor, enviando sus saludos. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Hoy por ser el Día del Padre, te las cantamos aquí. Despierta,
bien despierta, mira que ya amaneció y a los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Feliz Día de los Padres a todos. Continuamos nosotros con la programación. Pues adelante para bailar un poquito con Gilsis Reyes directamente desde Lowell y la República Dominicana. Adelante. Yo estoy llena de cables aquí, pero feliz. Quedarse sin trabajo es muy preocupante. Hay que pagar las cuentas, poner el pan sobre la mesa y cuidar de la familia. Y si te enfermas, cuidar de ti mismo. Con Massachusetts Health Connector tendrás una preocupación menos. En épocas difíciles, Health Connector permite tener un seguro de salud asequible. Muchas personas reciben ayuda para pagar las primas mensuales. Algunas no pagan ninguna prima. Visita mahealthconnector.org o llama al 1877-623-6765 e inscríbete hoy. En tiempos difíciles, nosotros, los artistas, Creadores de multimedios, cantantes, bailarines, contribuimos con varias iniciativas, especialmente en nuestras comunidades locales. con el reciente brote de pandemia del COVID-19, estamos dentro de las comunidades más afectadas. A la mayoría de nosotros nos han cancelado conciertos y giras. visita www.vrocc.org. podrás hacer una donación para el Fondo de Apoyo para Artistas Latinos por GoFundMe Latino Artist Relief Fund. por medio de Venmo, PayPal o Cash App. Por favor, haz tu contribución para el Fondo de Apoyo a Artistas Latinos. Visita La página de Facebook Verónica Robles Culture Center. Por favor, quédate en casa Si nos cuidamos mutuamente, saldremos de esta crisis más rápido. Y más fortalecidos. Ay, sudé. Andrés me hizo sudar. No tenía planeado bailar. Espero que ustedes también hayan bailado, aunque sea un poquito. Yo no les podía presumir mis vueltas porque estoy con los cables del audífono para poder escuchar a mis invitados bien. Pero también, bueno, quiero agradecer a Massachusetts Health Connector por su apoyo en este evento al Día de los Padres. Ya saben, nosotros les cubrimos lo que es el entretenimiento con el apoyo de Massachusetts Health Connector, pero ellos los pueden ayudar a elegir un seguro de salud asequible
para ustedes, papacitos del alma y toda su familia. Tienen la oportunidad ahora en junio, se extendió las inscripciones, inscríbanse hoy, llamen al teléfono que está en pantalla y regístrense hoy, llamen porque tienen también atención en español gracias a Massachusetts Health Connector. Inscríbete hoy, papacito. Adelante, Leandro Galarza. Un abrazo, saludos para todos los padres. Virgencita de Itatí, en tu reino he llegado, mi promesa a cumplir, agradecerte lo logrado. Eres virgen peregrina, para estar más adorada, Virgencita correntina, la más tierna y alabada. Trae paz en la familia, la luz en los hogares, todo tu testamento, pueblo, madre mía. Para Sonia Castillo, ahí para que baile. Virgencita de Itatí, hoy tu pueblo peregrina, de pie y a caballo, solo por besar tu manto, correntina y morenita, Virgen sabida de mi ruego, tu bondad es tan inmensa, como la fe de tu pueblo, llegando la carreta, recorriendo el guatazo, y se suban a tu piedra, solo por besar tu manto. Nos vamos. Buenas noches, feliz día del padre. En vivo, virtualmente, para el mundo, directamente desde Boston, como parte de la programación virtual del Centro Cultural Verónica Robles. Muchísimas gracias a Massachusetts Health Connector por unirse a esta celebración para de alguna manera festejar a los padres. Si usted no tiene seguro de salud y vive en el estado de Massachusetts, no se preocupe porque Massachusetts Health Connector lo tiene cubierto. Llámelos ahora para que puedan ustedes encontrar ese seguro de salud asequible para nuestros papás, papacitos y papazotes y toda su familia. Muchísimas gracias. Voces Astrales desde Chile. Gracias por estar en Serenata, papá. Gracias. 1, 2, 3. Hace mucho tiempo que yo vivo preguntándome para que la tierra está redonda y una sola no más. Si vivimos todos separados, ¿para qué soy el cielo y el mar? ¿Para qué es el sol que nos alumbra si no nos queremos ni mirar?
Ah, perfecto. Adelante, Nati Hernández. Un beso y una flor. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré lejos de ti. Cruzaré llorando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. De día viviré pensando en tu sonrisa, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbra mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje, mis penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino, y aunque no seas querido siempre buscaré un hogar para ti, donde el cielo se une con el mar, lejos de aquí. Con tus manos y con tu amor lograré encontrar otra ilusión, lejos de aquí. De día viviré pensando en tu sonrisa, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como una luz que alumbra mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir un beso y un flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje, mis penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino, que nos es querido siempre quedará. Quedarse sin trabajo es muy preocupante. Hay que pagar las cuentas, poner el pan sobre la mesa y cuidar de la familia. Y si te enfermas, cuidar de ti mismo. Con Massachusetts Health Connector tendrás una preocupación menos. En épocas difíciles, Health Connector permite tener un seguro de salud asequible. Muchas personas reciben ayuda para pagar las primas mensuales. Algunas no pagan ninguna prima. Visita mahealthconnector.org o llama al 1877-623-6765 e inscríbete hoy. En tiempos difíciles, nosotros los artistas, creadores de multimedios, cantantes, bailarines, contribuimos con varias iniciativas, especialmente en nuestras comunidades locales. con el reciente brote de pandemia del COVID-19, estamos dentro de las comunidades más afectadas. A la mayoría de nosotros nos han cancelado conciertos y giras. visita www.vrocc.org. podrás hacer una donación para el Fondo de Apoyo para Artistas Latinos por GoFundMe Latino Artist Relief Fund. por medio de Venmo, PayPal o Cash App. Por favor, haz tu contribución para el Fondo de Apoyo a Artistas
artistas latinos. Visita La página de Facebook Verónica Robles Culture Center. Por favor, quédate en casa. Si nos cuidamos mutuamente, saldremos de esta crisis Más rápido y más fortalecidos. Despierta, mi bien despierta, mira que ya amaneció y a los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Feliz cumpleaños a los que están cumpliendo años y feliz Día del Padre a todos los papacitos que nos están viendo en este momento, que han estado compartiendo durante el día. Compartan esta transmisión que la hemos hecho con mucho cariño. Perfecto, adelante. Jorge Arce. Para todos los padres, esta se la cantaba a mi padre, a mi suegro. Es un buen tipo, mi viejo, que anda solo y esperando. Tiene la tristeza larga de tanto seguir andando. Yo lo miro desde lejos, pero somos tan distintos. Es que creció con el siglo, con tranvía y vino tinto. Viejo, mi querido viejo, ahora ya camina lerdo, como perdonando el tiempo. Yo soy tu sangre, mi viejo, yo soy tu silencio y tu tiempo. Él tiene los ojos buenos y una figura pesada. La edad se le vino encima, sin carnaval y comparsa. Yo tengo los años nuevos, el de los años viejos. El dolor lo lleva dentro y tiene historia sin tiempo. Viejo, mi querido viejo, ahora ya camina lerdo, como perdonando el tiempo. Yo soy tu sangre, mi viejo, yo soy tu silencio y tu tiempo. Yo soy tu sangre, mi viejo, yo soy tu silencio y tu tiempo, mi viejo, mi viejo. Quedarse sin trabajo es muy preocupante. Hay que pagar las cuentas, poner el pan sobre la mesa y cuidar de la familia. Y si te enfermas, cuidar de ti mismo. Con Massachusetts Health Connector tendrás una preocupación menos.
En épocas difíciles, Health Connector permite tener un seguro de salud asequible. Muchas personas reciben ayuda para pagar las primas mensuales. Algunas no pagan ninguna prima. Visita mahealthconnector.org o llama al 1877-623-6765 e inscríbete hoy. En tiempos difíciles, nosotros, los artistas, creadores de multimedios, cantantes, bailarines, contribuimos con varias iniciativas, especialmente en nuestras comunidades locales. con el reciente brote de pandemia del COVID-19, estamos dentro de las comunidades más afectadas. A la mayoría de nosotros nos han cancelado conciertos y giras. visita www.vrocc.org. podrás hacer una donación para el Fondo de Apoyo para Artistas Latinos por GoFundMe Latino Artist Relief Fund. por medio de Venmo, PayPal o Cash App. Por favor, haz tu contribución para el Fondo de Apoyo a Artistas Latinos. Visita La página de Facebook Verónica Robles Culture Center. Por favor, quédate en casa. Si nos cuidamos mutuamente, saldremos de esta crisis Más rápido y más fortalecidos. Bueno, lo logramos. Yo, mire, empecé a quitarme un arete, luego me quité el collar y bueno, antes de que me quite la camisa, mejor terminamos el programa. Me dicen, el rating, hay que levantar el rating. Y yo, ¿qué hago? Ay, bueno, quitémonos el arete primero, a ver hasta dónde llegamos. Pero estamos muy contentos de haber participado hoy en este día. Quiero invitarlos a ver un video del señor Willy López, que es precisamente para el Día del Padre. Willy dijo, hay muchas canciones para las madres, pero no hay muchas canciones para los padres. Así es que es muy cierto eso. Por lo menos no están muy populares y hay mucha gente que me imagino que habrá compuesto canciones. Y ahora los vamos a invitar a que podamos disfrutar de este video que se llama Papá, que Willy puso el karaoke, la música la puso disponible para que ustedes puedan de alguna manera cantar esta canción. No sé si mi directora de escenario ya está lista con el video. Adelante con el video. Papá de Willy López. Padre que día a día sufres por mí, cuando mi cielo se pinta de nube gris, no importan las tormentas que haya en tu alma, tú sabes hallar la forma de hablar. Padre, tú eres la estrella que alumbra mi ser. Cuando me encuentro en tinieblas sin saber qué hacer, una palabra, un consejo que siempre me has dado, resuena en mi sien y vuelvo a nacer. Padre querido, Padre que Dios me ha dado, hombre de H mayúscula y que no hay dos. Padre, yo soy la sangre que vas dejando, tú eres mi luz, yo tu seguidor. Padre, te observo y pregunto qué será de mí. Si una mañana despierto y no estás aquí, cuando me falte el abrazo de ese gran amigo, cuando hablas de amor y nombras a Dios. Padre querido, Padre que
no hay dos. Padre, yo soy la sangre que vas dejando, tú eres mi luz, yo